enka yomugaka Naftali Ogango goko kulwase kenyoro gya Linkabi imeye ward ya Nyalibali Chache county ya Kisii eye bwatu okulemerwa konene ni gobono yesokire na kurukubulia gochi asomu Samalio Ndumuya wesokia na kobakonya korengana ni amate yunige kwerera bunani gamarwaire abaire gakobachanda mono asebono baeseirwe asebaruro kubulia gochi asondo bwensigo yesokia na kobakonya mulikitu Wycliffe Tyson Manyara na roboti ruasinchira yoboikira Enga yomugaka Naftali Ogango okoko koro ekenyoro kya Yangabi imeyebe no wode Nyalibali Chache Kisii county eyo ebwate okulemerwa anene okwe school fees naboigo oboroire bwanyalire boko babo kumuchanda omwana obo ole ase kirasi ke 11 oyo ase enibo yabo anene yabeirege koerera kolengana amona mamo mwabo nambiya munasomoga mpito chero kengo nyambane asa twairire konkonyera omwana oyo wetire michande menge anene mona soboroire bwangetirie para bakabona ngo kusaba umusaada esa abantu baminto nyora ngana munateyo bone ko mwana na umuro chembyale lakini chitaika chinga ako babya kago chaka no koragere togotika koragera nigo baibuli bae amona bamate bamwakira jori okengo nyambane oyo bwate eganga yokoyera Nyalibali Chache bunambu yamono ase obokonyi obubwo kubakanira school fees mbuya mono musomo gambi okengo kolire egento kiega kone ntamanyite nga kankebe matebi nga no tugukunera nongo kwire tebeya naende ntimoro sakoto kotorora timoro sakoto chekia timoro sasa abandi mugambi enko mutega kitenya samuseni nanda amakonya no nikekero kikaenda takorigi kakinya saibwa mabero uri gotari kurara amo ekero geke andro konya bange tebanga ninche bweka andro konya bange boigo Benson Yanyona umworoki omonene bwe skuru ya Nyamagwa SDA secondary nigo aine kiabuna okengo nyambane na anyarte gwakana school fees ase boigo amwakira mbuya mono kwera chinga kicha singicho yokumwera ni mheshimiwa okengo nyambane byamono asingicho yogosira abana beskuru babere abakuru ase familia kokanere very poor and very needy. One of the children got a form 4, no on the form 3, and I want to appreciate now Mheshimiwa Obaka ni fees or clear the balance chibabu hata wana wansi babe, and I want to believe na kwa uchikusio wana bato kabale school ikera mbacho tomu chika singincho ye school fees. Naboigo obulia omusamalio ndeboigo aisoke komokonya Meshak ase oboroira bwata boko mochanda kumwira ne magega gesemi and especially this boy Meshak apart from mamangane fees and what medical condition na ile musumbwete so want to appreciate na nseme yemo ya kolru ye fees na maybe any other well wisher na bawo kamina sincho komokonya especially matters on his health ikera ta kunyana gukora buyese skuru ekero mangana health yataria maya kulipotera katembe kurwalia ngabi ibeno ward Nyalibali Chache Kisii county nche Wycliffe Tyson